Receta vegetariana. Hoy vamos a preparar canapés de champiñón y olivas. Ingredientes: rodajas de pepino, rodajas de tomate, paté de champiñón, 50 g olivas negras, 200 g de champiñones, 2 cucharadas de aceite de oliva, zumo de medio limón, un diente de ajo, 2 ramas de perejil. Tienes la preparación de la receta en la descripción de este video, junto al enlace de la fuente original. Saludos.